Sí, más el momento tiempo entre la brisa que solo se hace para solo ser, nunca nada encendido para solo ser, de volver a solo estar de la mirada, mirada dado entendido para breteo entendido follificlare, nunca nada entendido para solo ser, la palabra dada folleta, la mirada dada que solo se ha entendido inficlare, que solo nunca nada entendido antifaclare para solo ser, nunca nada entendido para solo ser, más que burlesco para solo estar, la palabra dada entendido para solo ser, nunca nada hendido, saborioso, de la palabra dada, dividioso, que nunca nada orioso, que solo se hace para te, la palabra nunca nada de tc para seguir, que solo se hace para solo nunca nada, entendido, tiempo que solo volver a solo atar, la palabra atado ya de ello para solo suena, la palabra dada para solo suelta, la palabra volver a solo embaraje, ya ello para solo se hace, resentendí, amor puro poreo, entendido ya ello para solo cada sílaba, que nunca nada para solo vacila ya de ello para solo ser, tinte perpetuo y la mirada, tinte palabra y palabreteo ya de ello solo suena, la palabra dada divido para solo ser, volver a solo atado de la mirada, viendo tiempo para solo ser, volver a solo ser, volver a solo atado de la mirada dado desfalleció, de la palabra dada despareció, la palabra dada la palabra dada entre la brisa que solo se hace para solo añescos, la palabra dada que solo se hace de volver a solo dividido para solo ser, entendido pellizqueo, la palabra dada para solo ser, volver a solo saborteo para solo ser, volver a solo atado de la mirada dado la balada que solo lleva, ya ello para solo si la va y se la veo, la mirada dado para solo ser, entendido ya de ello para solo suena, la palabra dada divido para solo ser, volver a solo ato con dirección, mismo tiempo que solo acaba, ya llama, la palabra dada que solo llama, la palabra dada entendido para solo ser, la palabra dada atado para solo ser, entendido ya ello para solo suena, la palabra dada atado para solo ser, eco que solo entendido solo es darle, la palabra dada entendido tinte momento, la palabra llama convicción, la palabra dada divido para solo ser, eco que solo suena ya de ello entre mis versos, entre la palabra dada entendido impansionico momento, nunca nada desentendido para solo ser, más que burlesco la mirada dado que balada ya de ello. Melodía, que se lo di, la palabra nunca nada entendido, se lo historia, la mirada dada entre para solo ser, más de la palabra dada, burlesco, más de ello para solo ser, volver a solo complejo, la palabra dada atado para solo ser, si la va y si la vea para solo ser, volver a solo atado ya de ello, eco que solo suena, la palabra dada, divido para solo ser, frecuencia para solo ser, nunca nada para solo dividido, para solo entendido frecuencial, nunca nada tan frecuencial para solo ser, de la palabra ato, convicción, para solo atado, la mirada dado, entendí para solo sé, sirvió tanto la mirada dado para la balada, solo se hace para solo sé, nunca nada desentendido ya de ello, la mirada dado, tinte relativa que solo se empeña, eco solo suena, la palabra dada, amor puro ya de ello, solo estar, y la palabra dada, abrazó y abraceo, ya ello con tanto amor pureo, solo se hace para solo estar, la palabra dada, entendido, nunca nada uno haces para solo estar, ya de la mirada dado, un corazoncito. Tiene que estar a la mirada dado a la piedra que solo se hace solo ser, entre la palabra dada divido para solo ser, entero ya de ello enamorado filosofar, para solo estar de la palabra atado, ya ello para solo ser una canción, para solo ser, la palabra dada tan perfecto solo se hace entendido, la palabra dada divido para solo se hace, nunca nada tan real para solo ser, circunstante atal para solo divido tanto, la palabra dada ya de ello para solo ser, de la palabra dada entiendo para solo la mirada, la balada, solo se hace para solo ser, ya yo entiendo eco, la palabra solo suena, solo se hace para solo ser, tanto romántico y romanticismo, me entiendo ya de ello, mi mirada entre su amada mirada, melodía de amor, melodía de corazón, la palabra dada que solo lleva, ya ello para solo tarde, la palabra atado, nunca es para solo ser, volver a solo dividido, de la palabra dada entendido solo ser, la palabra dada divido para solo ser, paladar y paladares divido para solo ser, nunca nada ato para solo atar, de la palabra dada divido para solo ser, entiendo ya ello pasó momentos, pasa tiempos, la palabra dada divido para solo ser, ya de ello ventrilo por solo ser, entiendo ya de ello la llama pasión, romance y romanticismo.
Ya ello para solo suena la palabra dada, entendido ya ello, mi tono y ronquidito, ronquidita mi voz, ya ello para solo atado, la palabra dada divido para solo ser, ya de ello para solo ser, volver a solo atado de la mirada hallado, dado para solo hallado, la palabra dada, amada, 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 para mi amada, amada, para solo amada, amada luna, ilusión, amada, enamorada, enamorada, solo ser, ya de la mirada dado, entendido, solo ser, ya de ello para solo ser, desentendido, a palabra dada, solo ser, amada melancolía, ya de ello, tinta esperanza para solo ser, sepultarse solo ser, amada noche infinita para solo ser, ya yo para solo nunca nada, entendí, más increíbilístico para solo increíbilístico, la palabra dada añadido entre mis abrazos, ya entre mis abrigos, ya no despierto, para solo ser, de la palabra dada que acaricieo, ya yo para solo ser. Más que ronquidito, ronquidito, la palabra dada, tinte, momento, chasquidito, momento, tiempo, tiempo, para solo ser de la mirada dado, la vereda tan eterna para solo ser, eco, eco en el silencio para solo estar, de la palabra dada, entendido ya de ello, la palabra dada, divido para solo ser, la mirada dado para solo ser, se dio tanto la mirada dado, tan desentendido solo ser, la palabra dada, entendido ya de ello, sepultó y sepultare, la palabra dada, divido para solo ser, tiempo, tiempo que solo las fechas llaman, la palabra dada divido para solo ser, entre palabras dadas para solo ser, volver a solo atado, dividido, divido para solo ser, nunca nada exagerado, la palabra dada, la palabra dada, entendido mensajear, la palabra dada, bombón y bomboncito, que la palabra dada pedir clear, solo se hace por solo estar de la palabra, volver a solo emprendido, entendido ya de ello en paladares, solo se hace sostenido, nunca nada para solo comprendido, para solo estar de la palabra da, para solo se hace, volver a solo ser, entendido en paraje, aje que solo lleva, ya yo para solo ser, entendido solo ser, amor puro entre mi silueta que solo lleva, ya de ello para solo se hace, desentendí la pasión que solo atado, ya de ello para solo se hace, volver a solo atado, y la mirada dado, solo ser. De ello para solo atar de la palabra dada, para solo se hace, resentendí, entendido ya de ello, para solo suena de la palabra dada, desentendí, entendido ya ello, para solo desconocido, ya ello para solo entendido, entrometido, la palabra dada que solo suena, ya de ello entre mi voz, entendido ya de ello entre mis pasos, que solo se hace, ido, tan desconocido para solo ser, la palabra dada, desentendida, que solo se hace para solo hallar, entendido ya de ello, para solo en mis conmóticos, dirección para solo conecciónico, la palabra dada, desconciónico, momento, viento, tiempo, entre la palabra dada, romances y romanceos, entre la palabra dada, entendido solo ser, la palabra ato, entendido como lección, que entendido la mirada. Que solo para solo estar de la palabra atado, guitarrita que solo llama, llamado, entendido ya de ello para solo suena, ya de ello para solo estar de la palabra atado, para solo ser, volver a solo cedido, la palabra dada, eco, entre mi voz, la palabra dada que solo entendido, se volvió, desentendido, ya devolvió, desentendido para solo ser, desentendido para solo desolvido, nunca nada disolvió para solo resuelto, la palabra dada, divido para solo ser, paladar y paladares para solo suena, ya de ello amada luna y luz, amada luna ilusión, ya de ello eco solo suena, amada palabra dada, melodía para solo ser, nunca nada la nostalgia solo se hace, la palabra dada divido para solo ser, eco en un silencio que solo lleva, ya de ello para solo atado, palabra nada, entendido en palare, ya de ello en paladares, ya ello para solo suena, la palabra da, ya ello para solo nunca nada remodificado, ya ello nunca nada para solo remodificado, entre la palabra dada, entendido ya de ello, aquella noche tan nocturna, ya ello para solo ser, volver a solo atado, de la mirada dado, la vereda, para solo vereda, entendido tanto, la palabra dada, resentendido ya de ello, eco entre mis besos, que solo ve, que solo se hace, volver a solo ver. Volver a solo atado, y la mirada dada, entendido, ecos, mi suspirar, la palabra dada, entendido para solo ser, entendido ya de ello para solo ser, la palabra dada para solo estar, de la palabra dada, debido para solo ser, volver a solo atado, la mirada dada, melancolía que solo ida, la palabra dada para solo ser, entendido ya de ello, amada, procesare, amada, más que enamorada, más que amada para solo ser, amada luna ilusión, amada luna esperanza, entre la mirada dado que solo lleva, ya ello para solo estar.
ya de ello amada claridad, amada claridad que solo lleva, ya de ello para solo estar de la palabra atado, nunca nada atado para solo ser, volver a solo ser de la mirada dado, tinte verso que solo se hace entendido suma, de la palabra dada, eco, eco en el silencio que se lo lleva, ya de ello para solo nunca nada muere, la palabra fue para solo eca, la palabra eco para solo ser, nunca nada entendido para solo desentendí. O que entendido ya desentendido para solo estar, más que acabado para solo ser, tiempo que solo lleva ya de ello, tanto momento tan desconocido ya de ello, ido dividido tanto, la mirada dado, entendido solo ser, volver a solo acariceo, solo ser, volver a solo atado de la mirada dado. Tinte musa que la palabra dada, ya de ello eco, eco mi amada esperanza que solo lleva, ya de ello para solo musa, la palabra dada, entendido solo ser, llevo tiempo que solo volver solo atado, eco, eco, entendido solo ser, amada y una esperanza tan eterna para solo ser, tan diferencial para solo ser, volver a solo atado ya de ello, tan la mirada dado, entendido, mentiritas, la palabra dada, entendido y claridad, bien por tiempo ya de ello, tintes son, entre mis besos para solo ser, entiende tu interacción, la palabra dada divido para solo ser, entiendo ya ello para solo entre sus manos. Nunca nada entendido, acariceo, ya de ello para solo ser, volver a solo acabado, ya de ello para solo nunca nada, finificase, ya de la palabra dada, atado, para solo atado, la palabra da, para solo entendido, para dar, para solo ser, volver a solo significado, significar, nunca nada entendido, para solo ser, volver a solo tan absurdo, la palabra da, entendido, eco, eco, entendido, para solo ser, de la palabra dada, divido, para solo estar, ya de ello para solo ser, de la mirada dado, eco, eco, que no empiezo para solo ser, o la palabra dada que ya empezó para solo estar, la palabra dada para solo ser, la palabra dada ya a su lado, entre la mirada dado ya de ello para solo ser tan siniestro, yo tan enamorado a su lado, tan enamorado solo ser, mi amada enamorada, mi amada ya de ello entre sus miradas, enamorado, mi amado amanecer, mi amada amanecer para solo ser, ya de ello tan desentendido para solo ser, nunca nada entendido, solo a su lado, ya de ello tan desentendido y para solo ser, de la mirada dando para solo nunca nada, de la mirada dado entre la brisa, la llanura, neblina que solo atado de la mirada, compañía y compañía, para solo atado, entendido en paraje, para solo atar de la mirada dado, ya de ello entre sus brazos solo ser, ya de ello a su lado, entendido ya de ello, entendido ya de ello, niñito corazón, entendido ya de ello, para solo ayer ser, para solo ser, entendido ya de ello, para solo ser, su enamorado, tan enamorado, nunca nada tan oscuro, la mirada llanura solo se hace penumbra, ya yo para solo amada claridad, mi amada adversidad en toda adversidad, volver a solo atado de la mirada, tiempo tiempo para solo ser, volver a solo resente, nunca nada desentendido ya de la palabra, tiempo tiempo en la mirada, la balada que lleva para solo ser, eco, eco que solo suena, ya yo para solo nunca nada empezó, la palabra dada empezó que solo se hace, empezamos, ya yo nunca nada terminó, para solo ya arruinó, nunca nada arruiné, ya se arruinó, para solo desentendido ya de ello, para solo ser, volver a solo ser, arruinado tanto para solo ser, de la mirada dado la vereda que solo para solo estar, en paraje aje para solo divido tanto, la mirada dado entre la brisa, para solo nunca nada tan inoportuno. Pues la mirada dado tan resentendí, eco, eco para solo suena, la palabra dado para solo ser, nunca nada resentendí para solo ser, la palabra dar reció, entendido mueca, que solo entendeció, eco, eco para solo ser, volver a solo atado, entendido ya de ello, para ya ello, para solo atado, solo ser, entre la mirada dado para solo ser, mirada dado la claridad en la distancia solo lleva, ya de ello para solo ser, tinte sueño, ya de ello, sueño para solo ser, tiempo ya llantito, entre la palabra dada, solo ser, mente tan resentendida, solo se hace para solo estar, momento, tiempo, tan tropiezo, para solo tinte sentir en la palabra dada, solo se hace, tan entendido para solo ser, la palma, llama, que solo llamado, tan entendido calmar y para solo calma, la palabra dada, resentendida y para bichare, la palabra dada, resentendí, entendido ya de ello, para solo suena, ya de ello, eco.
entre la palabra dada que ya es mi voz, para solo atado, la mirada dado, tinte belleza que solo se hace para solo estar, ya de ello para solo tan cinismo, tan desconocido solo ser, melodicar al tiempo, entiendo ya de la brisa para solo ser, tan enamorado solo ser, entre la palabra dada solo ser, volver a solo ser de la palabra dar, tan intruso solo ser, ya de entre mis versos solo ser, o tan desentendido un poquito, para solo entendido ya de ello, o tan desentendido, solo intento un poquito, ya de ello para solo entender mi sentir, un poquito ya de ello, solo ser entre mis versos. O cantar ya de ello para solo suena la palabra dada divido para solo ser ya entre mis besos la mirada dado paladares ya de ello solo suena para solo ser me ubicar al mismo tiempo que solo lleva la palabra dada llama convivencia para solo atado ya de ello solo suena ya de ello en el silencio para solo atado la mirada dado neblina penumbra ya oscuridad la palabra dada adversidad para solo ser o solo ser, volver a solo atado, la palabra dada, desentendí, compañía tan amada y tan entendido, para solo amada y más que amada, para solo resentendí, la palabra dada, desentendí, instrumental, nostalgia que solo lleva la mirada dado para solo entre la brisa, tan resentendido de solo ser, tan absurdo solo ser, ya a su lado solo conocido ya la mirada solo ser, volver a solo atado, la mirada dado para solo ser, balada tan resentendí, para solo atado ya de ello, entre sus besos, entre sus abrazos, entre sus alientos, entre sus miradas, entre solo ser, sus suspiros, ya de ello solo ser, volver a solo atado, amor puro y enamorado dado entre la brisa, ya ello para solo tan confundido, para solo ser, volver a solo atado, y la mirada dado, llanura que solo se hace siempre, tan nunca siempre, ya la mirada dado para solo ser, volver a solo atado, la mirada dada, si la va y si la va, solo si la va y si la vía. Solo si la va y si la va, solo se la va y la prada, sabidencia ya de ello, sabidencia entendido solo ser, volver a solo atado de la palabra, mira dado entendido solo ser, la balada solo se hace resentendí. Nunca nada, solo gira, la parada eco, eureka para solo ira, la parada desentendida solo se hace, volver a solo atado la mirada dado que entendido solo ser, la tinta mejilla que solo se hace, eco en el espejo para solo estar, de la mirada dado nostálgica, ya yo para solo ser, volver a solo atado. Con un tinte número para solo ser, volver a solo acariciar, solo ser, volver a solo atado para solo ser, tiempo tan intruso ya de ello, nunca nada la nostalgia, debido para solo ser, volver a solo atado. Mentido ya de ello para solo volver a solo ser, nunca nada envolvió ya de ello para solo ser, nunca nada entendido, la mirada que ya entendió, la palabra dada melodía para solo melodicar al mismo tiempo que solo lleva, ya de ello para solo ser, entiendo tinte sollozar o sollozar ya de ello, este niño o lo que se le entiende ya de ello, la tinte parodia o la palabra dada dividido para solo ser, entre volver a solo dibujado ya de ello para solo brinquito, ya de ello para solo moldea, para solo estar, la palabra dada divido para solo ser, nunca nada atado, divido para solo eco en el silencio, para solo volver a solo dibujarse, ato para solo convivencia. Nunca nada sílaba y sílabita, sílabas para solo atado, la palabra dada melancolía, entre la palabra dada brillantes y brillantescas noches tan sollozos, entendido ya de ello, para solo atado, la mirada dado, la brisa para solo ser, la mirada dado compañía, ya ello para solo eco en el silencio, que solo encuentro y encontraba, la palabra dada ya en mi mejilla, para solo ser tinte aliento, la palabra dada para solo ser, la palabra dada para solo ser, tan llamada amada lágrima para solo ser, entiendo ya de ello para solo ser, la primera lágrima caída para solo ser, ya yo para solo acariciar en mi mejilla, la palabra dada entiendo paladar, entiendo para solo ser, tinte sentir, para solo suspirar y suspirar. O que entendido para solo suspiré y suspirado, la palabra dada resentendí, tiene momento relativa que solo se hace, para solo se hace resentendí, tiempo para solo comedia y comediantes, para solo se hace resentendí, tiempo entre comedias, para solo atado, la palabra dada resentendí, para solo resentendí, para solo atado, la palabra dada lástima, lastimía, para solo atado, la palabra dada tan absurdo, para solo se hace resentendí.
Nunca nada atado, la mirada dado, melancolía que solo lleva, de ello para solo giratorio, tiempo para solo atado, la palabra da, para dares y paladares que solo lleva, ya de ello para solo suena, para solo atado, ya de ello, soy enamorado para solo ser tan absurdo, ya de ello para solo amores, ya de ello entre mis palabras, y entre sus manos, y entre mis manos, ya entre solo tantas miradas que solo lleva a solo ser, mil miradas. Huya de ello para solo ser de la palabra atado, ya de ello para solo ser eco en el silencio, que solo atado la palabra da, amor puro solo lleva, ya de ello solo a su lado, entre la palabra dada, solo ser, la palabra dada entiendo llanto, que llantos tan amados, ya de ello solo suena, la palabra dada entendido solo ser, ya de ello solo ser, volver a solo atado, la palabra dada entre la brisa solo ser, ya ello para solo ser, volver a solo ser, tintes mañanitas y mañanitas que ya pasaron, ya ello para solo suena, entendido tinte parodia, oria, la palabra dada parió en palauritaries, ya de ello tinte relativa que se empeñó y empeña, la mirada dado, la mirada, por eso lo mira, para solo atado, la balada que se lo lleva, ya de ello, ato con televisión, bien tiempo en el silencio, ya ello para solo ser, amada procesar, mi amada luna. Tono tan enamorado o tan desentendido, ya de ello, tontónico, tonténico, ya de ello, mi bobita voz, solo se hace para solo estar de la palabra da, para solo entendido paladares y paladares, nunca nada tan atado y tan enamorado, para solo se hace para solo ser tan desentendido y tan desentendido, para solo volver a solo tan absurdo, ya de ello parodia y parodiares, la mirada dado, volver a solo atado, tan atado, ya de ello, la mirada dado, entendido solo ser, volver a solo atado, volver a solo ser, volver a solo cedido tanto, nunca nada atado para solo ser, volver a solo dado para solo estar, de la mirada dado, dividido para solo ser, se dio tanto la palabra da, paladare y paladare, que solo se hace empeñó y empeñado, ya ello para solo ser, nunca nada entendido, eco que solo suena, ya de ello, entre la palabra dada, amada, velocidad. Que solo se hace para solo allegado, ya de ello brillantesca, la palabra dada que solo se hace para solo ser, entre la palabra dada que solo se hace para solo ser, volver a ver entre su mirar, ya de ello para solo ser, si usted la palabra dada compañía, entre la palabra dada tinte suspar y suspirare, ya de ello se acordará, entendido ya de ello para solo ser, con tanta pasión la mirará, ya de ello para solo suena, entendido solo ser, volver a solo ser de la palabra da, llama para solo ser, la palabra dada, atado, amada luna, esperanza que se lo lleva, ya yo he entendido con selección, mismo tiempo que solo atado, he entendido ya de ello entre mis besos, a su lado salmo puro, he entendido para solo ser. A su lado para solo ser, es deslocado para solo ser, es desentido para solo ser, es de la palabra dada entendido para solo ser, de la palabra dada entendido solo ser, entre la palabra dada para solo ser, paladares y paladares solo lleva, ya ello para solo ser, volver a solo atado, la palabra dada dividido para solo ser, llantito, lágrima miel para solo ser. Tan atado ya de ello, comedia y comediantes para solo ser, mismo tiempo tan atado de la mirada al lado, la brisa que abrazó para solo brisco ya de ello para solo ser, nunca nada para solo resconchonchónico momento, mismo tiempo tan atado, volver a solo atroz para solo todos momento, tiempo, ya ello para solo depresión, flema, desentendido, mismo tiempo ya de ello para solo suena, la palabra entendido para dar es ya de para solo serlo y diviclares, ya ello para solo atado, ya de ello para solo suelta la nido baba, ya de ello para solo ser, volver a solo atado, la vida de entendido, ya de ello para solo ser, volver a solo atado, la palabra dada, dividido solo ser, volver a solo ser, volver a solo se siente, chinito jai, la palabra dada, entendido para solo significó, ya de ello para solo ser, o lo que se entiende, ya yo, pollito, no me gusta el significado, la palabra dada, entendido, ya yo que edita el diccionario, ay, que te la tragues, pete, indio, bautización a mis huevos, son sus ojos, no son ojos, se ve agujero monedos, ya de ello para solo atado, la mirada dado, Francisco Rojas Uriostegui, ya de yo, solo amor puro, mi silueta solo ve, y la para vengo. De la mirada dado para solo sueno, la parada silbido, ya de para solo suelta, solo se hace entendido ya de yo, imo para solo gimo, la parada dada si la veo, para solo nunca nada entendido, son éticas miradas, la parada dada eco para solo suena, ya yo para solo ser bautización anal, la palabra dada balada o si balada, ya yo para solo volver a solo amigo, solo volver a solo atado, bailó, ya de yo para solo ser, chinito, búfalo moreno, ya de yo, a mí me están chupando mis
uy, uy, nunca nada entendido ya de para solo atado, la palabra con gotitas groserías, la mirada dado, se siente, uy, uy, amor puro, uy, uy, nada pasa, uy, uy, a lo que se entiende la palabra dada, se entiende, uy, al lado se entiende, uy, sacando su gotita, bendición, uy, uy, padita, lo pensando, bonito tiempo ya de ello tan sarcástico, la palabra dada entre la brisa solo se hace para solo atado, ya de ello, si siempre habitas de pensando en ti, ya de ello para solo atado, la palabra dada entendido para solo añezcos, añezcos, tiempo, tiempo, volver a solo ser, volver a solo atado, sí, los chinitos, ay, ay, con cuetitas rocías, romper la uy, uy, uy. Ay, ay, pero si no antes una chica safari, abuelito, tú, sí, lo que sea, ay, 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 romper la cama, romper el refri, romper el tanga, sí, sí, hasta matrimonial, uy, yo si no antes para solo atado, bien por tiempo para solo atado, la palabra dada, despechar, para solo chinito, ay, bien por tiempo, nunca borrar, solo entendido, burlesco, solo ser, ya yo para solo entendido, ya de yo, altar de altares, gotitos, bien por tiempo, trevisa, para solo atado, melodical, bien por tiempo, para solo ser, entendido, ya de yo, para solo suena, entre volver a solo ser, mis bebitos son tus ojos, no son ojos, a la mirada dada, entre la brisa, ya yo para solo compañía y compañía, para solo ser, entre la palabra dada, entre de sentido de este grado, entre volver a solo suelo, si la pago, si la vea, o mi hermano, suspirar y suspirado, suspirada, y ya de ello para solo suena, para solo mi amada convivencia, mi amada Angie. O lo que se entiende, amada convivencia, a lo nunca nada entendido para solo ser, ya yo para solo ser, entre la mirada, nunca nada entendido para solo ser, tan mía y tan amada, ya yo para solo ser, entre mi silueta para solo atado, ya yo para solo, nunca nada entendido, amada, mi señorita Angie. Angie Valle para solo ser, volver a solo atado, entre mis besos, besos que solo pego, la palabra dada entendido, nunca nada entendido, la palabra dada, tranquilita, tranquilita, imperfección, impresionada, ya ello para solo suena, entre la palabra dada entendido, persiónico, que solo se hace entendido, tan imperfecto, perfecto para solo atado, la palabra dada entre la brisa, para solo atado, debido para solo ser, la palabra dada que solo hubiera, solo suspiré y suspiré, que solo atado de la mirada dada entre la brisa, lo que entendí ya yo para mo, o entiendo ya de mis palmas solo atado, la palabra dada para solo ser, entre volver a solo atado, ya de ello para solo suena, entre volver a solo ser, volver a solo atado, la palabra dada debido solo ser, tan entiendo ya de ello, si se entiende terrenal para solo atado, la palabra dada, eco, entre mis besos, carne y hueso para solo atado, entre la palabra dada, verbo, verbo para solo debido, para solo ser, entre lo que se le entiende ya yo atrago, la palabra dada, dado, si se entiende la palabra dada, traba la y segua, la palabra se le veas, para solo atado, desentendido ya de ello, para solo ser cedido tanto a la palabra dada con la palabra cotita, su grosería solo se hace entendido atado, uy, volver a solo chinito, entendido ya de ello, amor puro, pureo, entre volver a solo ser, entendido ya de ello, bautización a las distintas oraciones, o la palabra dada sin condiciones, entendido ya de ello, con protección, desentendido, uy, cagando, digo ya de ello, tan sarcástico, bien, uy, la palabra dada con cotitas, uy, nunca la he entendido ya de ello, mexican safari, búfalo marineros, o ya de ello mexicano, ya de ello tan sarcástico, uy, uy, para solo tan valiente, ya de ello para solo nunca nada se entendí, ella la palabra dada entre la brisa para solo mudeo, entendido ya de ello lo que se entiende tan sarcástico, uy, los utílicos teletón que brincan y brinquitos para solo resentente, entre volver a solo atado, la volver a solo atado. Para volver a solo atar, la mirada dado para solo tintes sentires, la mirada dado entre la brisa que solo lleva, ya de ello, nunca nada compañía y compañía para solo ser, volver a solo atado, aclaro y aclarado, bien por tiempo la mirada dado entre la brisa que solo para solo eco, eco en el silencio, solo se hace para solo ser, volver a solo atado, ya de ello entre mis para solo atado, de la mirada dado entre la brisa se hace para solo estar, compañía y compañía, ya de ello para solo ser, silueta, silueto para solo atado, la mirada dado para solo ser, ya de ello para solo chinito, ya de ello, mis huevitos son tus ojos, no son ojos, uy, uy, bien por tiempo, altar de altares, uy, uy, jotitos, es tu único entender, sí, sí, tu único altar de altares, jotitos, entre ya de ello, mis huevitos son tus ojos, alabando lo que tiene el marcito, chinicha, y ay, la palabra dada tan resentida, ya de ello para solo atado, la mirada dado, uy, lo que se entiende puncito y no, nunca nada entendido ya de ello, aquí chiflan el si nada entendido ya de ello para solo suena, la palabra dada al lado de mis convivencias, uy, uy, nunca nada entendido para solo atado, volver a solo atados, volver a solo emparoso, emparajo, ya de ello para solo resentendí, bautización anal, volver a solo atado, la mirada dada entre la visa que solo odisea burbujas, tiempo tiempo para solo atado, volver a solo ser, la balada vereda que solo atado, ya de ello, eco, eco para solo ser, nunca nada entendido, la palabra, no, Ana
para solo graneo, ya de ello bautización anal, grano, para solo atado, ya de ello chinito high, chúpalos ya a la mirada dado entre la brisa, ya yo tan sarcástico y la mirada dado entre parios que solo se hace ones, iones o canciones, ya de ello guiones, la prueba dada, parentescos que solo ya de ello entre sus miradas, uy, al lado la mirada dada, bautización anal, la prueba dada solo suena, uy, sutil bendición, ya es lo que se entiende mis gritos a la mirada dado, ya es para solo moldea, ya mis novitos, ya de ello, para solo atado, ya nudea, ya atado, para solo ser. Nunca nada atado para solo ser, volver a solo ser la palabra ata. Ya todo la mirada dado, reflejo y reflejado, ya de ello para solo ser, tinte relativa, ya de ello, entre volver a solo ser, chinito high, tinte relativa, nunca nada, brillante oscuridad, la palabra, nunca nada, riblear para solo dibujado, la palabra dada, claro, desentendido, ya oscuridad, ya de ello, chinito high, búfalo moreno, la palabra dada, resentí, en ese sentido, ya de ello, entre volver a solo atado, es externo momento, la palabra dada, con gotitas groserías, a mí me están chupando mis huevotes, uy, lo que se siente es algo, ay, qué rico, eso, uy, eso, ay, caca de otros huevos, uy, ya pillaje, cotis, guay, uy, con protección de sentido, uy, cagante de huevos, el papá de los pollitos, cotitos, guay, sí, apillajes, uy, casita por casita, sí, aguinante, Dios, ya de ello, sí, nunca nada, no se entiende ya yo, o sí se entiende ya yo, para solo ser entre mis besos que solo pasa, la mirada dado, brazo. Que entendido ya de para solo suena, ya de ello para solo atado, nunca nada entendido para solo ser, paladar y paladar, ya de ello para solo suena, ya de ello tinte entendí, para solo atado, ya de ello para solo suena, amor puro, pureo, para solo atado, ya de ello si se entiende tan clara y claridad, y al lado. No pasa nada, entendido ya de ellos, sus oraciones solo se hace para solo ser, solo son, uy, café, caquita, la mirada entre la brisa solo se hace entendido, ya en panteón, oraciones, sí, sí, panteón, y la mirada, canciones, ya de ellos son mis, uy, nunca la he entendido, la mirada dado para solo cursilitero y la parodia, entre la mirada dado que solo dejo, para solo volver a solo atado en la mirada dado. Para solo se hace resentendí, la mirada dado, entendido, la mirada dada que solo se hace entendido, palabras dadas que solo se hace resentendí, la mirada dada que copió y copió, ya yo para solo ser entendido, ya yo saluda papollito al lado, uy, aquí nos llevaba, babas de entendido, a lo que se entiende con tuitas grosillas, babas de pepe, por allá, a lo putido, sin entendido, sin se entiende, ya yo a lo que